To paralok, ya peit biang sa chisien ini i video iba yoh ring ha CC camera. Ya peit bha ka Sonam hajan jong u raja ka sei ya ka mobile jong ka. Ka text ya kita ki briew kiba pynyap ya u. Ka ai ha man man la ki por, ka ai update ya kita ki briew. U raja um bna ei ei. Tæ peit biang sa chisien ini i video paralok, ba pyn tip bha ya ka jingshisha. Katba u raja u dang kren bad u manager. Peit bha ya ka Sonam. Peit ka booh ya ka mobile jong ka hajrong ka scooty. Mar syn yoh i ya u raja ka shim noh wut ya ka mobile. Nangta ka sei biang. Peit bha paralok ya ini i video. Ynda ka la yoh i la u raja u dang wan kam, ka leit wut text biang ya kita ki briew kiba ka ya plan. Peit bha ya kani ka video. Nang ba pyntip. Mar ya mih kani ka khei Khasi ka tieng ka dang trai mo, ka leit biang support. Ka mih biang bad u raja, u raja ka la shong kam pat shong. Ka dang ya text, ka dang ong peit mynta ngi la mih na kani ka jaka. Phi la ap ne em situ? Tæ peit bha mynta ka sngi tæ ngin dei pynyoh. Peit ka ïeng biang tu, ka ai biang ka bei message. U raja um bna ei ei. Hajan jong u hi ka text ka ya phone bad kita ki briew kiba pynyap ya u. Tæ tang kani kawei ka video, khublei chibun.